Ejo mu nkuru ngufi twarababwiye bishasha ku higanwa rya Miss Burundi. Hari nyuma yuko ritashoboye kuba muri uyu mwaka wa 2024 kubera impinduka zijanye n'intunganyo zariko ziraba. Mu vyabaye rero harimo no kurironderera umufatanyabikorwa mushasha azoritunganya. Uwo nawe asubira ishirahamwe SS Entreprise. SS Entreprise yari imaze gutunganya iryo higanwa inshuro zitatu kuva itsindiye isoko mu 2020. Ingo SA, ishirahamwe risanzwe rifise ikinyamakuru Ingo Magazine, niryo rigiye gutunganya iryo higanwa. Mbega none ihiganwa rya Miss Burundi rigiye kubandanya gute? Ngo Miss Burundi yoba igiye kuronka uburusho bufatika? Niyo nkuru nyamukuru turabira hamwe uno munsi. Amahoro, ni Davi, nizere ko meze neza. Ingomag yarahiganywe yongera iratsinda ayandi mashirahamwe. Ayo nayo ni Mugisha Ministries na Jenny World System risanzwe ritunganya Miss Queen Ngoma ry'Igitega. Ejo itariki 23 z'uku kw'icumi na kabiri niho haba gutera umukono ku masezerano agenga gukorana mu itunganya ry'iryo higanwa. Ayo nayo ari hagati y'ubushikiranganji bw'ubudandaji, amahinguriro n'ingenzi hamwe na Ingo SA. Niho twababwiye baciye batangaza na bishasha tugiye kubona muri iryo higanwa. Inkuru dukesha ikinyamakuru Jimbere itubwira ko uzotorwa nka Miss Burundi 2025 azohabwa amafaranga angana imiliyoni 25 z'amarundi, imodoka ikoresha umuyaga nkuba, urugendo shure hanze y'igihugu hamwe no mu manama atandukanye. Azoheza kandi aherekezwe mu ishigwa mu ngiro ry'umugambi wiwe mu kiringo c'umwaka. Icegera ca mbere azoronka imiliyoni 15 z'amarundi. Icegera ca kabiri azoronka imiliyoni 10 z'amarundi. Miss Development aronka imiliyoni 10, Miss Populaire nawe ahabwa imiliyoni 5 z'amarundi, yongera arihigwe urugendo mu bibanza vy'iratiro bitandukanye mu Burundi. Bose bazogira amasezerano atandukanye haba mu migambi y'igihugu canke amashirahamwe y'abigenga. Bazoheza kandi baherekezwe mu ishigwa mu ngiro ry'imigambi yabo mu kiringo c'umwaka. Ku bijanye no gucagura, umwigeme azoba afise kuva ku myaka 18 gushika kuri 24, afise uburebure bw'imetero 1 na santimetero 59 gushika ku metero 1 n'amasantimetero 75, atarenze ibiro 65, niwe arekuriwe kuzokwitabira iryo higanwa. Kwiyandikisha muri Miss Burundi hazosabwa fotokopi ya karangamuntu, urupapuro rw'umwidondoro ukwiye, attestation d'identité complète, udufoto passeport tubiri. Bazokwerekana kandi uruhusha bahawe n'abavyeyi rurimo na nomero zabo, berekane n'impapuro z'umutsindo z'ibisata bize. Uwuzotorwa azobwirizwa kuba afise umwe mu bavyeyi avuka mu ntara aserukira. Tukivuga intara, abigeme 50 bazoba barushije abandi nibo bazotorwa hisunzwe indinganizo nshasha y'intara kugira bahiganwe mu ca kane c'ihiganwa. 27 muri bo nibo bazoshika mu gice ca kabiri gishiri ca nyuma. Haca hatorwamwo 15 bahiganwa mu gice ca nyuma. Turifurije ijoro rya Noel ryiza ku bakristo bose.